Die riib seo bhríon na gléamh na nuacht as Mérica don déardaoin an tachtú lá fichiid míonair dhá mhíle sa séideag i bhfeidhe Wounded Warriors céirt é an dream seo an éair carthanas a bunaíodh 10 milliún ó hin. Mar charthanas beag chun cabhairthabhairt don trúpaí tháinig ar ais ón Iarraach agus ón Afganastáin agus nach bhfuair mór an tacaíocht ón Stát. Well, bhí an carthanas seo chomh agus tá siad chomh ag go baiblíocht go bhfuil siad ag tiomsú $255 milliún in aghaidh na bliana. Fás mear atá anseo, fás sciupaí do charthanas nach raibh ann aon bhliain déag ó hin. Agus tá tháinig tuairt le fios go ciúin ach go fórsúil go bhfuil an carthanas seo b'fhéidir ag chaithfh an iommarcha airgid féin agus go bhfuil an tairgid á chaithfh go doscaí go raidhsiúil in áit é bheith á chaithfh go cúramach ar na híorsaidúirí féin. Chuireann an scéal síos ar ócáid a d'eagraigh siad i Colorado Springs le déanaí nuair a d'easail siad na 500 fostaí de chuide an charthanas isteach go óstán 5 réalt agus go raibh go nearna príomhaimneach an charthanas Steve Nardizzi thug sí show rappeáil dó siúd a bhí tacaí le chéile sa chlós níos éidear é. Ach arnó bhí sé gur a gaiitiíocht an taideoir a chur féin mar maran an carthanas seo ar íomhá an taideoir. Ach ní hé sin níor le mé mór an eile faoin scéal agus ní dheartí mé mór an eile faoi ach go bhfuil sé sais náireach. Tá ólathe dóchasach go bhfuil siad faoi dheire ag díriú isteach ar chúiseannaí schizophrenia. Gan leis céann tosca sné focail a bhí bhaim ar thosca schizophrenia. Dearna hamhlatha úd gur thug siad coscéim i dtreo tuiscint an tinis le déanaí staidir cinniúnach, staidir chéimórchan tosaí é sa chaoi gur
gur chuir sé man iscéilnis tá ag stoppa ríis man iscéilnis gur chuir sé léargas fáil isteach sa bhítheolaíocht a heasantíomh hir den neamhord psichiatrach seo. Tá níos mó ná 2 mhilliún Americánach ag follaint le schizophrenia nuair a leid a bhfuil fámheas schizophrenia faite acu. Is siad na tréithe is commánta den gálar seo ná smaointeoireacht síomhránach agus speamhráidí. Yes an rud é deire éiceáil leis an tinnis seo. Adolf Eichmann, dúirt mé go láróin faoi Adolf Eichmann agus tá mé árá, tá mé á dhéanamh. Ba dhéidir daoine an tochtú láfichiid míanúir an 7 héanú chum lé de híriú Auschwitz. Bhín an dáta sa bhliain 1945 dánig trúpaí rúiseachar sílim chomh fada le Auschwitz. Bhí na Gearmánaí bailí leo hena féin ar nó ach bé seo an chéad uair ó hús an chogaí go nearna na phríosúnaí teagmháil le saidúirí de chuid na cóthúilíochta. Is well ní chomh-tharla gur sí Israel litir a scríb Adolf Eichmann mí bhealta na 1962 i gimpi go spárálfií. Se de tharla ar nó ná tamil ribh sin chua buin gníomhairí stocha de chuid gníomhairí de chuid Mossad go America has Quintire Chile an Argentine Did mé an Argentine níl mé cinnte faoi agus dúdaí siad Eichmann agus an chéad riile a bhachas é ba Jerusalem é agus é os cuairte. Tuigim fán díoltas Israel ar nó ach níor gníomh measara é, níor gníomh cliste é. Cibé, bhí is ag Eichmann nach gafaí go maith leis
agus taréis gur cheantaí away agus gur gearú píno sa bháis scríb sé an litir seo ag cuairt uachtarach Israel ag achanní orthb bheithe a spáráil. Ar nó níor spáráil siad tada agus marí away. Níl chríoch leis an éideannas tir Donald Trump agus Fox News. Gudífinn tá an fíoch seo an faltanas átarab géirithe ó hin agus tá sé lár stáit sin is. Fe na míana tá Donald Trump tríis ansaí gan tróchuide gan stéalna chuineál sús ina Megyn Kelly duine de léthirí nuaíoch do Fox News mar gheall na ceisteannaí dána dar leis a chur sí in san chéad díospóireacht. Deir Trump dá réir sin, dúirt sé dá réir sin nach nglacach sé páirt sa díospóireacht dearnach a deagra Fox News in Iowa City. Té chéadín seo chaite sílim. Agus tá sa grinnis céir do tháinig as béidir go bhfuil féile Trump. Tháinig Ted Cruz chun cínéir ach tá me ag teachtrúm féin. Tá scéalt eile le hin sin teagam i gám eile. Idir an dálín chur mé deireadh leis an thariscint nuaíochta seo agus ba mé chaint liveríis sa a bhhaid. Idir an dálín guím rath é oribh go léir agus láma. Slán is.